Sami'tu Ustadz Aba Ali Dakak. Aku dengar Ustadz Abu Ali Dakak yaqulu. Nyan Abu Ali Dakak. Nyang terkenal nyan si ulama sufi waliullah. Peue geupeugah lé Abu Ali Dakak? Marra Abu Amru Al-Baikandi yauman bisakkah. Jadi, bak siuroe geupeugah lé Abu Ali Dakak, geulewati lé Abu Umar Al-Baikandi lewat Sakkah. Maka geukalon saboh kaum berkehendak mereka itu akan mengeluarkan seorang pemuda daripada tempat, daripada kampung nyan, tempat tinggal. Lifasadihi, karena buruknya anak muda. Jadi, bak geujak bak saboh tempat di Sakkah, geukalon teuk kub ramé ureuëng meusapat teungoh ipeuteubiet, diuse aneuëk muda dari gampông. Diuse ramé-ramé. Sidroe aneuëk muda dari saboh gampông. Bak teumpat tinggai aneuëk muda nyan diuse. Wamra'atun tabki, ada seorang perempuan menangis. Aneuëk muda nyan teungoh diuse ramé-ramé, na sidroe ureuëng inong geuklik geumo. Ha. Faqila, maka dikatakan, "Innaha ummuhu." Ha, peugah lé ureuëng nyang klik nyan keuh mak aneuëk muda nyan. Geuklik mak ai. Karena ka diuse aneuëk muda nyan. Ureuëng inong nyang klik nyan mak jih, mak aneuëk muda nyan. Farahimaha Abu Ammar. Maka timoh rasa sayang lé Abu Ammar nyan watée geukalon ureuëng inong nyang geuklik aneuëk muda jih diuse, sayang. Fatasyafa'a lahu ilaihim. Maka geulakée bantu. Ha, geulakée bantu geutanggong geuh nyan. Geulakée bantu bak ureuëng ramé-ramé nyan. Ha, hai neubi lôn bantu jih. Ha, lôn tanggong jaweueb, neuseurah bak lôn mantong. Wa qala habbuhu minni fi hadhil marrah. Ha, bék neuse aneuëk muda nyan. Neuseurahkan bak lôn untuk kali nyoe. Meunyoe ukeue itu iulang lom, nyan urosan awak droen. Untuk kali nyoe neupeumeu'ah jih. Lôn tanggong. Ha. Nyan geukheun lé Abu Umar. Fa in 'ada ila fasadih fa sya'nukum wa iyyahu. Meunyoe jih singoh iulang lom ipeubuet keujahatan, ipeubuet brok, nyan teuseurah ureuëng droen. Tapi untuk kali nyoe neudeungoe lôn, neuseurahkan bak lôn. Bék neuse jih. Ha, meunyoe diulang lom sigoe teuk, nyan ka kheueh lagée neucok tindakan lagée ngon ureuëng droen. Ha. Geukheun lé Abu Umar nyan. Fahuwa habbuhu minhu. Ha, maka iseurah. Boh ka jih nyoe ka lôn seurah bak droeneuh, tanggong jaweueb. Ha. Lôn deungoe droeneuh keu ureuëng ramé nyan, nyoe neutanggong jaweueb lé droeneuh. Famada Abu Umar. Ha. Lheueh tanggong jaweueb geuh nyan, ka kheueh Abu Umar paléng na geutinggai inan. Geulewati geubeurangkat aju. Pokok jih lôn tanggong jaweueb, meujanji nyoe bék gisa lé, meunyoe gisa nyan neupeubuet, nyoe kali nyoe neudeungoe lôn. Ka kheueh geubeurangkat geuh nyan. Jadi, lheueh uroe nyan, ha, geugisa lom u kawasan bunoe nyan, Sakkah nyan saboh kawasan. Geugisa lom keunoe teumpat nyan. Lheueh padé-padé uroe lheueh nyan. Watée geugisa, fasami'a buka al-ajuz mi wara'i dzalikal bab. Geudeungoe ureuëng inong tuha klik lam rumoh. Watée geulewat bak rumoh aneuëk muda nyan, geudeungoe ureuëng inong tuha klik lam rumoh. Faqala fi nafsihi, kheun lam até geuh Abu Umar, "La'alla syab 'ada ila fasadi." Nyoe kadang mungkin nyoe aneuëk muda bunoe ka igisa bak thoi ipeubuet brok lom. Ha, ka iulang ipeubuet keujahat lom. Maka ipinah dari, iuse bak teumpat. Nyan keuh lam até geuh. Dudoe fadaqqa 'alaihal bab. Ka keutok teuk pintoe. Karena lam rumoh bunoe na ureuëng inong klik, geukeutok pintoe. Wa sa'alaha an halis syabab. Geutanyong teuntang kiban kondisi aneuëk droeneuh. Peue na kai kisah lom, kai peubuet salah lom. Sehingga ka neumo. Ha, teungoh geumo. Peue kai ulang lom peubuet salah. Fakharajatil ajuz, geuteubiet ureueng inong nyan. Di luwa pintoe geutanyong, "Hai peue aneuk droeneuh kai peubuet salah?" Dudoe geuteubiet ureueng inong geubuka pintoe. Wa qalat, "Innahu mata." Kon kai peubuet salah, hai Abu Umar. Ka meuninggai. Peue jih geuklik ka meuninggai aneuk muda nyan. Ha. Geutanyong teuntang kondisi jih, fasa'alaha an halih. Mangkiban ceurita jih. Ha, ceurita aneuk muda nyan geutanyong ceurita. Ha, pakon geujeuet sampai neumo raya that. Kiban ceurita sehingga meunan, sehingga brat that neumo keu meuninggai jih. Faqalat, geuceurita lé ureueng inong nyan, lé mak jih. Lamma qaruba ajaluhu qala li. Watée jih keuneuk meuninggai, ipeugah bak lôn. Ha. Jih sigohlom keuneuk meuninggai, sigohlom meuninggai, jih peugah bak lôn, "La tukhbiril jiran bimauti." Hai mak hai, bék neupeugah maté lôn bak teutangga. Bék neupeuteupeue. Lôn maté, meunyoe lôn maté ngon teuk, bék neupeuteupeue bak teutangga. Bék neupeugah. Falaqad azaitahum. Maka sungguh kau sakiti akan mereka itu. Ha. Nyan meunyoe neupeugah, nyan ka neusakiti awaknyan. Fa innahum sayashtumuni. Karena meunyoe neupeuteupeue jih kon ijak bak lôn, teutapi jih akan diteunak lôn, icaci lôn. Ikheun beurangkapeue. Ha, itu rapa. Jadi bék neubi thée. Ha. Nyoe neubi thée nyan saban neusakiti awaknyan. Oleh nyan, nyan watée awaknyan akan sayashtumuni bah. Ha. Akan iteunak lôn. Wala yahduruna janazati, dan awaknyan han mungken ijak bak jeunazah lôn. Maka bék neubi thée keu teutangga. Fa iza dafantani, apabila droeneuh singoh neutanom lôn, ya, fa hadza khatimun li, nyoe euncien lôn. Ha. Kamoe tuléh bak euncien nyoe, "Bismillahirrahmanirrahim." Nyoe euncien lôn nyang kamoe tuléh, "Bismillahirrahmanirrahim." Fadfanihi mai, neutanom sajan lôn. Nyoe pat euncien lôn nyoe nyang meutuléh "Bismillahirrahmanirrahim", neutanom sajan lôn. Fa idza faragti min dafni, tasyaffa'i li ila rabbi. Ha. Meunyoe droeneuh ka seuleusai neutanom lôn, hai mak hai, ha, neulakée syufaat keu lôn bak Tuhan. Neulakée droeneuh syufaat keu lôn bak Tuhan lôn. Ha, nyang keu meunan iwasiet, igeuceurita. Ha, dudoe peugah, "Fa fa'altu wasiatahu," maka lôn peubuet peue nyang iwasiet lé jih mandum ka lheueh lôn lakukan. Rupa jih ka lheueh geutanom, ka lheueh geulakukan. Geuklik mungken sidroe geutinggai. Ha. Falamma insaraftu an ra'si qabrihi sami'tu sautahu. Watée lôn beurpaléng, ka seuleusai lôn neujak woe dari kuburan ka lheueh lôn tanom jih, ya, lôn deungoe su jih. Ka lôn deungoe su jih. Watée ka lôn peulikot lôn neujak woe ka lheueh lôn tanom, ikheun, "Insarifi ya ammah." Beurpaléng, wahai ammah. Neubeurangkat, hai mak hai. Ha, neujak woe keudeh, hai mak hai. Ha, faqad qaddamtu ala rabbin karimin, maka sungguh aku menemui di atas Tuhan yang mulia. Lôn ka rumpok Tuhan yang sangat mulia. Ha, arti jih peue neupeugah? Bak geutanyoe, aneuk muda nyoe teukeunal brok diuse lam gampông. Ha. Teutapi, bak Allah kon lagée dipandang lé ureuëng ramé jih. Memang zahir jih brok, tapi di sisi Allah jih gét. na sesuatu kebaikan bak jih nyang bisa terhapus keburukan laén. Ha, jih nyang selalu mengharap kepada rahmat Allah. Maka bagi tanyoe, tanyoe hamba, hanjeuet tahuköm zahir ureuëng laén. Silakan tapeugah brok hanya dalam pandangan zahir. Tetapi hakikatnya Allah nyang leubeh teupeue, karena nyang hakikat jih teusom ata di sisi Allah. Karena mungkin tanyoe brok gob deuh bak geutanyoe, tapi na gét gob nyang han deuh bak tanyoe. Maka kadang gét nyang hana deuh nyan jauh melebihi daripada brok nyang deuh nyan. Maka lagée peugah, "Wa may yamut wa lam yatub min zambihi fa amruhu mufawwadun li rabbih." Nah, maka untuk ureuëng laén tanyoe husnuzan, nilai baik. Karena nyang deuh bak geutanyoe cuma zahirnya. Tapi sarair, rahasia-rahasia jih di sisi Allah, habéh tateupeue. Kiban kebaikan jih ngon Allah di likot tanyoe, kiban até jih ngon Allah, pakiban kadang taubat jih han tateupeue lé tanyoe, keupeue tahuköm? Ha, umat zahir jih, ya, hana gét. Tetapi hakikat jih Allah nyang leubeh teupeue. Tapi nyoe untuk droe teuh, tanyoe leubeh teumakot deuh brok droe teuh. Karena tanyoe leubeh tateupeue brok droe teuh. Nyoe kan? Ha, tapi brok gob hana leubeh tateupeue. Kadang gét gob habéh tateupeue cit. Tapi nyoe gob nyang deuh lahé, batén ka han deuh. Tapi meunyoe droe teuh, batén-batén tatu'oh. Batén droe teuh. Ya kan? Ha, maka orang baik selalu khawatir pada dirinya, bukan khawatir kepada orang lain. Teukalon gob brok, hana leubeh khawatir keu gob ketimbang ngon diri sendiri. Ha, nyang meunan di aneuk muda bunoe nampak si diusé lam gampông, tapi di sisi Allah jih dalam kebaikan. Ha, karena peugah na ureuëng udeb lam kebaikan, watée maté lam keburukan. Na udeb lam keburukan, watée maté lam kebaikan. Na ureuëng mandua lam keburukan, na ureuëng mandua lam kebaikan. Ha, nyan mandum rahasia Allah.